다들이 사람들이야 신시 난gen기 최로 넘어내게 상물이야 토마라 공감상에게 Więc najpierw chciałbym przekazać wszystkim, którzy słuchają tego webcastu, wszystkim chciałbym przekazać życzenia zdrowia. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi. Szczególne pozdrowienia przesyłam wszystkim studentom siedr, którzy oglądają te nauki. Więc to jest pierwszy dzień, to jest też początek 2022 roku, więc chciałbym też złożyć życzenia noworoczne. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie zdrowi i że uda Wam się spełnić wszystkie Wasze życzenia i plany na ten rok. Z powodu pandemii nie jesteśmy w stanie organizować naszych corocznych debat w Podgali, ale wszystkie siedry są w stanie same organizować te wydarzenia w tym samym czasie, jednocześnie i nadal utrzymywać nasz pierwotny harmonogram. Wielu członków tych siedr wyraziło również opinię, że dobrze by było, gdybym ja również udzielił nauk podczas Kadziugencie, więc zorganizowaliśmy te nauki razem, aby Was nie zawieść Waszych nadziei. Te nauki są adresowane głównie do członków Sangi w różnych siedrach, więc pomyślałem, że w tym wypadku będzie lepiej, jeżeli będę nauczał filozofii, a nie udzielał nauk o praktyce, więc wybrałem taki filozoficzny temat. Jak wszyscy wiecie, zwykle uważamy, że istnieją 4 główne buddyjskie szkoły buddyjskie. Pierwszą jest tak zwana Wielka Ekspozycja, czyli Vaibhashika, drugą Szkoła Sutr, czyli Sautantrika, trzecią Tylko Umysł, czyli Chittamatra i czwartą Środkowa Ścieżka, czyli Madhyamaka. Spośród nich tą szkołę Vaibhashika, czyli Wielkiej Ekspozycji, my tą szkołę dość dobrze znamy, gdyż w zasadzie jest ona wyjaśniona w skarbnicy Abhidharmy. Więc większość z nas jest z nią dość dobrze zaznajomiona. Z drugiej szkoły Sutr przetrwało bardzo niewiele tekstów. Dlatego nie mamy za bardzo wyjścia, nie wiemy zbyt wiele na jej temat. W pewnych tekstach estemologicznych istnieją pewne fragmenty dotyczące tej szkoły, ale nie ma tak naprawdę zbyt wiele materiałów na jej temat. W przypadku Madhyamaki, czyli Szkoły Środkowej Ścieżki, wszystkie tybetańskie szkoły, klasztory mówią, to nasza szkoła, więc w zasadzie wszyscy dobrze znacie tą szkołę, wszyscy jesteście z tym tematem dobrze zaznajomieni, więc uznałem, że nie mam nic do dodania na ten temat, nic nowego, czego byście jeszcze nie wiedzieli albo nie rozumieli. Natomiast jeśli chodzi o szkołę Tylko Umysł, w Tybecie praktycznie nikt nie wyznaje poglądów tej szkoły.
nigdy nie narodziła się taka niezależna tradycja tej filozofii w Tybecie. Zaś te teksty, indyjskie teksty, które zostały przetłumaczone na tybetański i należą do tej szkoły, zostały naciągnięte niejako, zmienione tak, aby pasowały do Madhyamaki. Z tego powodu ciężko jest teraz stwierdzić, który tekst jest prawdziwym tekstem szkoły tylko umysł, a który nie, bo one wszystkie zostały nieco zmienione. Poza tym w Tybecie było bardzo niewiele osób, które badały ten temat, które niewiele jest niezależnych wyjaśnień na ten temat. Z drugiej ze strony jest wielu uczonych, którzy badają i omawiają tą filozofię na arenie międzynarodowej. A my niewiele o tym wiemy, niewiele o tych badaniach wiemy, dlatego myślę, że szkoła tylko umysł jest dla nas wciąż taką czarną plamą, takim niezbadanym obszarem buddyjskiej filozofii. Dlatego pomyślałem, że dobrze by było, gdybym właśnie omówił właśnie tą szkołę. Ja osobiście jedna z rzeczy, która mi się bardzo przydała w życiu, było to, że nauczyłem się kilku języków. Wśród nich znam nieco chiński, język chiński, a to dało mi możliwość poruszania się w oceanie wiedzy, przede wszystkim chińskiego kanonu buddyjskiego. Czytam chiński, oczywiście nie otrzymałem wielkiego wykształcenia po chińsku. Studiowałem chiński, kiedy byłem dzieckiem, mniej więcej do 6. klasy. Potem zaprzestałem tych studiów w języku chińskim, a w Indiach później w Indiach nie miałem również możliwości kontynuowania tych studiów, więc w gruncie rzeczy można powiedzieć, że mam wykształcenie z języka chińskiego na poziomie takim bardzo podstawowym, szkoły podstawowej. Ale sam się tym interesuję, ponieważ jest wiele tekstów w języku chińskim, które mnie interesują, więc podjąłem ten temat, podjąłem te studia na własną rękę później. I tak jak powiedziałem, dzięki temu mogłem poznać kanon buddyjski, który już istnieje w języku chińskim. Kiedy byłem mały, miałem wielu nauczycieli języka chińskiego. Nie jestem w stanie przytoczyć wszystkich imion, wszystkich tych nauczycieli, więc nie ma sensu, żebym ich imiona przytaczał. Większość tych nauczycieli to byli Tybetańczycy. Tylko jeden z nich, taki starszy człowiek, miał 70-80 lat, był Chińczykiem i on uczył mnie chińskiego. Dzisiaj już nie żyje. Wtedy ludzie mi mówili, że studiowanie chińskiego nie jest zbyt dobre. Mówili tak dlatego, że stały za tym takie nie zawsze czysta motywacja, to znaczy za tą decyzją, żeby uczyć karmapę chińskiego.
Ale teraz z drugiej strony, dzięki życzliwości tych nauczycieli, którzy wtedy wtedy uczyli, dzisiaj dość dobrze mówię po chińsku, mogę czytać po chińsku i jestem im bardzo wdzięczny za to. I bardzo cieszę się z tego, że tak się właśnie stało. Tak czy inaczej, ponieważ trochę mówię po chińsku, trochę znam chiński, to dzięki temu w ciągu ostatnich kilku lat miałem okazję przeczytać więcej niż kilka artykułów wielu międzynarodowych naukowców z Azji i Zachodu, którzy badają historię, filozofię buddyjską. Dzięki temu widzę, że z jednej perspektywy nie tylko moja wiedza wzrosła, ale niejako otworzyły mi się oczy. Widzę, że współczesne badania są bardzo ważne dla nas, buddystów tybetańskich. Badania naukowe. Pod tym względem czuję, że zostaliśmy niejako pozostawieni daleko w tyle. Dlatego myślę i mam nadzieję, że jeśli powiem Wam wszystkim o tym, czego się dowiedziałem właśnie z tych artykułów współczesnych, mogłoby to przynieść pewne pożytki. I to jest jakby ta intencja, która stoi za naukami, które teraz się rozpoczynają. Jak wspomniałem wcześniej, mamy te 4 główne szkoły buddyjskie, ale dlaczego chciałbym mówić głównie o szkole tylko umysł? Ale to dlatego, że w buddyzmie ogólnie mamy przede wszystkim nauki Shravaków i bodhisattvów, tak? Czyli inaczej nauki pojazdu podstawowego i wielkiego, czyli Mahajany. Jeżeli chcemy zrozumieć filozofię Shravaków, to absolutnie musimy poznać te 2 pierwsze szkoły, czyli Wielką Ekspozycję i Sutrę Szkół. Jeśli zaś chcemy poznać tę drugą filozofię Mahajany, to absolutnie musimy zrozumieć Madhyamakę, czyli środkową ścieżkę i szkołę tylko umysł, Chitamatrę. Zgodnie z ucztą uczonych, czy takim traktatem o historii Dharmy autorstwa Pało Cuglak-Tręgły, w czasie, gdy Chandrakirti przebywał w Nalandzie, Chandrakirti był głównym jakby uczonym Madhyamaki, był on jedynym uczonym Madhyamaki w owym czasie. Wszyscy pozostali uczeni podzielali pogląd szkoły tylko umysł. Tak więc wygląda na to, że w Indiach jeżeli porównamy tą Madhyamakę i Chitamatrę, czyli tylko umysł, to nauki tylko umysł były dużo bardziej rozpowszechnione. Kiedy porównamy słynnych nauczycieli, to również większość nauczycieli to są filozofów, to są nauczyciele filozofowie szkoły tylko umysł. Przerwało nam trochę. Przerywa nam trochę. Zgubiliśmy troszkę tego, co już powiedział teraz. Więc wygląda na to, że historycznie wyglądało to tak. Najpierw, zanim pojawił się Madhyamaka i Chitamatra, czyli środkowa ścieżka i tylko umysł, najpierw rozpowszechniły się sutry Prajna Paramity, a nieco później jakby pojawiły się te 2 szkoły filozoficzne. Czyli taki był jakby porządek, tak, historyczny. Czyli najpierw jakby z mistrzów najwcześniej był mistrz Nagarjuna, który propagował właśnie sutry Prajna Paramity i mówi się, że sutry Prajna Paramity są podstawą tej filozofii Madhyamaki, tak? A potem pojawił się mistrz Asanga, czyli mistrz filozofii tylko umysł.
i jego uczniowie, oni byli późniejsi, czyli jakby Madhyamaka rozpowszechniła się wcześniej, a tylko umysł rozpowszechnił się później. Jednak, więc wygląda na to, że po prostu ta filozofia Madhyamaki nie usatysfakcjonowała Asangi i jego uczniów, Asangi i Vasubandhu i innych uczniów, więc zaczęli oni rozwijać nową filozofię. Później, natomiast tak naprawdę późniejsi mistrzowie Madhyamaki, tacy jak Bhava Viveka i Chandrakirti, ustanowili jakby tą szkołę Madhyamaka, która się tak nazywała, tak ją nazwali, i głównym przeciwnikiem był właśnie tylko umysł. Więc z ich perspektywy tylko umysł był jakby wcześniejszy, ale w gruncie rzeczy Madhyamaka pojawiła się na gruncie Sut Prajnaparamity, które rozwijały się i tej filozofii wynikającej z Sut Prajnaparamity, która była przed filozofią tylko umysł. Tak czy inaczej, więc taka jest historia tych dwóch szkół. Kiedy Chandrakirti na przykład stara się obalać jakieś inne szkoły, nie Madhyamaki, wówczas głównie te jego wszystkie refutacje dotyczą właśnie tej szkoły tylko umysł. Co więcej, dzięki uczniom tej szkoły tylko umysł rozwinęli się w innych nauki o logice i epistemologii. Epistemologii, czyli tak zwana cema, którą często mówimy o tych cemach tybetańskiego. Epistemologia buddyjska nie tylko wpłynęła na buddyzm, ale wywarła również wielki wpływ na hinduizm, dżinizm i inne religie. Wyjaśnia się, że ta epistemologia podzielona została na dwie szkoły, konsekwencjonalistyczną i autonomiczną środkową ścieżkę, powstałą za sprawą Bhava Viveki, używającego autonomicznych przyczyn, i Chandrakirtiego, których ich nie używał. Kiedy Chandrakirti powiedział, chcąc pokazać się jako uczony w intelektualnych traktatach w krytyce Bhava Viveki, można to rozumieć jako mówienie, że podążał on za logiką rozwiniętą przez Dignagę. Także jest to prawdopodobny powód, dla którego mówi się, że Bhava Viveka używał późniejszej epistemologii, a Chandrakirti wcześniejszej epistemologii. Inny wpływ, jaki szkoła tylko umysłu miała na filozofię buddyjską, jest to, że na przykład zwolennicy Yogacara Madhyamaki, tacy jak Shantarakshita, wyjaśniali ostateczną prawdę zgodnie z Madhyamaką, a względną prawdę zgodnie z filozofią tylko umysł. W ten sposób zamiast tego Więc wygląda na to, że zamiast tego, że Madhyamaka wpływała na tylko umysł, wygląda na to, że właśnie odwrotnie było. Tylko umysł miał dużo większy wpływ na rozwój Madhyamaki, ścieżki. Tak jakby podsumowując, to jest jakby taki wgląd w historię, jakby wpływ tych dwóch szkół, jak one wpływały na siebie. Istnieje tradycja dzielenia sutr na pierwsze, drugie i trzecie koło dharmy, tak? Zarówno drugie, jak i trzecie koło posiada wielką liczbę sutr, ale wśród nich wiele wielkich i sławnych sutr, takich jak sutra Avatamsaka, która jest bardzo długa i bardzo dobrze znana. Więc tą sutrę cytowano jako źródło w traktatach szkoły tylko umysł. I wiele innych tego rodzaju sutr cytuje się jako źródło, jako podstawę szkoły tylko umysł. Więc pewnej perspektywy, jeżeli teraz chcemy studiować te sutry, to w zasadzie musimy zajrzeć do różnych komentarzy i traktatów szkoły tylko umysł, bo one do tych sutr właśnie nawiązują. Również jeśli chodzi o zaś
to dotyczy sutry. Zaś jeśli przejdziemy do tantr, to ostateczny pogląd tajemnej mantry to w większości pogląd Madhyamaki. Ale z drugiej strony filozofia tylko umysł miała bardzo duży wpływ na yoga tantrę oraz pozostałe stwierdzenie, że zjawiska są umysłem i tak dalej, są również podkreślane w Anuttara Yoga Tantrze. Dlatego podsumowując, zdobycie dobrego zrozumienia poglądu tylko umysł jest niezwykle ważne, nie tylko dla zrozumienia sutr, ale również dla dobrego zrozumienia buddyjskiej tantry. Mało tego, wiadomo, że kilku autorów słynnych komentarzy do tantr, w tym Bhavya-kirti i Bhavabhadra, wyznawało pogląd tylko umysł. 다 규긴 제반 쟁긴 깨자 젠티수 망보지 NSMzambe 다완 징기 바디기 Więc to były jakby dwie filozofie, dwie szkoły filozoficzne, które miały największy wpływ na rozwój tantr i zrozumienie sutr i tantr. Te dwie szkoły szkoły Mahayana. Dwie szkoły filozoficzne należące do Mahayany, do ścieżki Dlatego należy je dobrze rozumieć. A do tej pory rozumieliśmy dobrze tylko szkołę Madhyamaki, tylko ją głównie studiowaliśmy. Teraz przechodząc, chciałbym przejść do innego oglądu, do oglądu tego, co się działo w Europie. Kiedy Europa wkroczyła w okres renesansu, czyli to był taki okres rozwoju intelektualnego w Europie w XV-XVI wieku, w na zachodzie. Przed tym było średniowiecze, tak? Więc Europejczycy i w średniowieczu w średniowieczu ludzie na zachodzie głównie skupiali się na takim tradycyjnym spojrzeniu, religijnym spojrzeniu na świat. Podczas w renesansie Europejczycy nagle poczuli się wyzwoleni z ograniczeń tej średniowiecznej filozofii i zaczęli traktować ludzi i naturę jako przeciwstawnych sobie. Tutaj jest natura, a tutaj są ludzie, tak? Czyli natura była czymś odrębnym od ludzi. Czyli w ten sposób zaczęli ludzie rozwijać nauki przyrodnicze, zaczęli zastanawiać się nad tym, jak poskromić, jak kontrolować naturę. Oczywiście ludzie uważali, że są bardziej jakby ważniejsi od natury i że powinni ją kontrolować. Kiedy spojrzymy na to z dzisiejszej perspektywy, doprowadziło to jednak do zanieczyszczenia środowiska, zanieczyszczenia powietrza i wielu innych trudności, z którymi borykamy się praktycznie do dziś. Stworzyło to ogromne zagrożenie dla ludzi i innych istot, które nadal żyją na tej ziemi. Ten problem trwa do dzisiaj. Historycznie rzecz biorąc, zaczęło się to wtedy, kiedy ludzie zaczęli świat zewnętrzny, świat natury i świat umysłu traktować oddzielnie. Zaś z drugiej strony, zgodnie z poglądem tylko umysł, my środowisko naturalne w żaden sposób nie stoimy w opozycji do siebie. Co więcej, świat przyrody jest tworzony przez nasz umysł, a więc przyroda jest częścią nas samych. Jest w zasadzie takim jakby przedłużeniem nas samych.
랑고 라이윈이는 시지 근데 차. Jednak poglądy materialistów, 이나야 takich nazwijmy 뭐좀 w 마와다 tym momencie, czyli 령중 przyrodników, 떠주 wywarły tak silny 다 wpływ, że współcześni ludzie uważają poglądy takie jak tylko umysł i inne podglądy podkreślające umysł za bezsensowne i śmieją się, gdy o nich słyszą. W dzisiejszych czasach studiujemy nauki przyrodnicze od dziecka i pod silnym wpływem społeczeństwa myślimy oczywiście w sposób materialistyczny. W taki sposób postrzegamy świat i siebie. Głównie dlatego, że to głównie dlatego, że od dziecka jakby studiujemy nauki takie jak biologia, fizyka, chemia i tak dalej. I uważamy siebie za ludzi, za zdolnych kontrolować i podporządkowywać sobie naturę. W ten sposób i wszyscy wokół w związku z tym myślą w sposób materialistyczny. My również uważamy, że to jest oczywiste. Nawet nie wątpimy w to, że tak właśnie jest. Że tak właśnie należy postrzegać świat. Niewielu jest takich, którzy choćby rozważają taki pomysł, że umysł jest jakby pierwotnym źródłem wszystkiego. A jeszcze mniej jest takich ludzi, którzy wierzą w tego rodzaju idee. Na dodatek, im bardziej nasze współczesne społeczeństwo przesuwa się w kierunku rzeczy zewnętrznych, tym bardziej ludzie się nimi interesują i następuje jeszcze większy rozwój jakby materialny. W zasadzie nie ma nikogo, kto wątpiłby w filozofię materialistyczną, w takie spojrzenie na świat. Nikt tego nawet nie kwestionuje, nikt nawet się nad tym nie zastanawia, że może być inaczej. Z jednej strony można to wyjaśnić w ten sposób, że systemy, które objaśniają umysł jako pierwotny, uważają jako umysł jako pierwotny, główny, istniały od czasów starożytnych. Były one niezwykle ważną filozofią logiki i myślenia w czasach starożytnych. W tamtych czasach było wielu ludzi, którzy tak myśleli. We współczesnym społeczeństwo z jego błędnymi ideami dobra i zła i jego błędnymi przekonaniami na temat tego, co należy robić, a czego nie należy robić, ważne jest, aby studiować filozofię tylko umysł. Dlaczego? Dlatego, że to nie tylko zwiększymy swoją wiedzę ogólnie na ten temat, ale też to przyniesie taki pożytek, że dotrzemy do jakby sedna problemu i pomoże nam to zmienić nasz sposób myślenia. Będziemy w stanie całkowicie oczyścić nasze wyobrażenia o świecie, nasze wyobrażenia o wartościach, ludzkie sposoby myślenia, rozwinąć nowy sposób myślenia, który jest zgodny z prawdziwą dharmą. Sposób, w jaki myślimy o sensie życia, może się zupełnie zmienić, kiedy zaczniemy studiować filozofię tylko umysłu. To jest jakby sposób na rozwinięcie innego, nowego sposobu patrzenia na świat. Więc studiowanie tej filozofii ma pewne praktyczne pożytki. Niesie ze sobą praktyczne pożytki. Jedna rzecz, którą musimy się zastanowić,
To jest to, że nasze współczesne społeczeństwo uległo znacznym zmianom w epoce rozwoju technologii i informacji. Dlatego żyjemy bez chwili wytchnienia, jak czajnik z wrzącą wodą na kuchence. Nie mamy żadnej kontroli nad tym, dokąd zmierzamy, dokąd większość ludzi jakby działa, żyje jak marionetki. Ma się wrażenie, że nasze życie toczy się w taki bardzo szybki sposób, jak nigdy nie przystaje, jakby cały czas gdzieś pędzi. W każdej chwili jakieś nowe rzeczy się pojawiają. Nie mamy czasu się gdzieś po prostu odpocząć od tego. W takiej sytuacji jakby się znajdujemy. Dlatego mówi się, że nie mamy kontroli nad tym, co robimy. Tak jakbyśmy byli właśnie marionetkami. Są takie marionetki, które wiszą na takich sznurkach, prawda? I my patrzymy na te marionetki, ale tak naprawdę ktoś tymi marionetkami rusza, prawda? I my również często nie mamy kontroli nad sobą. To jest tak jakby ktoś nami kontrolował, ktoś nam sugerował, co mamy robić, co mamy myśleć. Więc te marionetki, zachowują się jak te marionetki, które tańczą tu i tam i żyją pod presją i kontrolą rzeczy zewnętrznych, które są poza nami. Nawet kiedy uda nam się skoncentrować nasz umysł na czymś, kierujemy się przede wszystkim na zewnątrz, na rzeczy zewnętrzne, na inne osoby. Bardzo niewielu jest ludzi, którzy zwracają się do wewnątrz, aby spojrzeć na swój własny umysł. Głównie interesują nas jakieś rzeczy, które są poza nami. Patrzymy na zewnątrz, nie kierujemy jakby uwagi do siebie. Rzadko zaglądamy do swojego wnętrza i w związku z tym to wnętrze staje się dla nas coraz bardziej obce. Kiedyś ludzie, kiedy ludzi było mniej jakby na świecie, kiedy ludzie żyli jak nomadzi, byli bardziej niezależni. Więc wówczas ludzie nie mogli polegać na innych ludziach, na innych społecznościach. Musieli się sami umieć utrzymać, aby przeżyć. Więc żyli w taki sposób bardziej autonomiczny. Dzisiaj stajemy się częścią jakiejś takiej wielkiej populacji, jakiegoś mrowiska. Stopniowo jakby sami się stajemy jakimiś rzeczami, kalkulacjami, stajemy się tymi trybikami w wielkiej organizacji, wielkiej społeczności, właśnie takim zbiorowisku ludzkim. Często zapominamy o naszym prawdziwym pochodzeniu, o naszej prawdziwej kulturze, o naszej tradycji. Często zaczynamy się zatracać w tej globalizacji i zapominamy, kim naprawdę jesteśmy. Jest to duży taki trend obecny w świecie. Gubimy się, tracimy orientację w świecie, ale również tracimy orientację we własnym umysłu, w naszym umyśle.
Często jesteśmy tacy, czujemy się wyalienowani od naszej rodziny, od naszych, nie znamy naszych sąsiadów, to jest tak jakby jak pewnego rodzaju, jest to takie poczucie obcowania, które jest jak choroba, jak trucizna, która zatruwa nas we współczesnym świecie. Leczenie takiej choroby być może dałoby się jakoś leczyć przez obecną, współczesną psychologię, medycynę, ale nie powinno być powierzane tylko i wyłącznie lekarzom. Konieczne jest, aby sami pacjenci podjęli wysiłek z własnej inicjatywy, aby coś z tym zrobić. W jaki sposób żyją współcześni ludzie? Bardzo często jest ludzie, którzy są zarażeni taką chorobą alienacji, to zupełnie nie wiedzą, w jaki sposób w ogóle podjąć jakąkolwiek inicjatywę, od czego zacząć, jak tą sytuację zmienić. A to dlatego, że tak naprawdę my nie znamy siebie. Ludzie generalnie nie znają siebie, nie znają swojego wnętrza, stracili orientację we własnym umyśle. Dlatego, patrząc na to z tej perspektywy, kiedy patrzymy na filozofię, taką filozofię jak tylko umysł, to trzeba podkreślać, że ta filozofia powstała w wyniku badania świata naszego ludzkiego umysłu. Ci filozofowie bardzo szczegółowo zbadali naturę i możliwości ludzkiego umysłu. Dokonali dokładnej analizy obecności, czym są tak naprawdę możliwości ludzkiego umysłu, jaki jest jego potencjał, z czego on się składa i tak dalej, jak działa. Dlatego po tej analizie stwierdzili właśnie obecność świadomości podstawy i świadomości splamionej oraz tego, jak te wszystkie różne świadomości istnieją we wzajemnej relacji przyczyny i skutku, a także jak każda z tych świadomości wywiera wpływ na pozostałe. Krótko mówiąc, filozofia tylko umysł jest kompletnym systemem psychologii. Nawet jeśli nie jest lepszym od psychologii zachodniej, to na pewno nie jest gorszym. W szczególności nie jest to taki akademicki, teoretyczny opis psychologii, który mówi tylko o przyczynach, o logice. Jest to system psychologii, który ma praktyczne zastosowanie w rzeczywistości. Ma zdolność 아니, 우연히 주더래. 캔도당. 면적 니바에 베게. 평가를 차리요. 우연히 주더래. 펜도 예배직당. 나는 신기 미기 심기 나저 최투야. 니바에. Filozofia tylko umysł to nie tylko teoria, to nie tylko jakieś teorie akademickie, ale to one mają naprawdę, ale ta filozofia ma naprawdę zdolność tego, by pomóc ludziom. Cały powód, przyczyna, dla którego w ogóle ta filozofia powstała, jakby ta intencja, która stoi za tą filozofią, jest to, aby mogła ona przynieść pożytek i pomóc ludziom, dlatego ma taką zdolność jakby uzdrawiania umysłu, bo poprzez zrozumienie umysłu jesteśmy w stanie go uzdrowić, jesteśmy w stanie sobie pomóc. 말아주 지금 미럽 공마스에게 샤샤베게 링네 쉬샤는 거지 대점도 링네 쉬샤는 거지 뭐좀 많이 봐 다대 뒤줄이야 지
Więc to nie jest tylko teoria, to jest filozofia, którą przekazano nam, której celem jest oczyszczenie i poprawienie naszych zanieczyszczonych, pomieszanych umysłów. Jest to żywy system, który 단기 공동시변은 지금 면적 유바된백 생각으로 filozofia tylko umysł nie jest tylko nauką, którą pozostawiły, nie jest tylko starożytną jakąś tam nauką, jest również systemem, który ma bardzo żywotne, wielkie znaczenie w naszych obecnych czasach. Jest to psychologia, która jest jednocześnie religią i ma moc leczniczą. Oczywiście istnieje wiele fragmentów w literaturze tylko umysł, które są sprzeczne z nauką albo podkreślają religijną wiarą, brzmią tak bardzo pobożnie, ale w naszym codziennym ludzkim życiu nauka nie jest, trzeba pamiętać, że nauka nie jest wszechmocna, wszechwiedząca i zdolna do decydowania o wszystkim bez względu na sytuację. W naszej codziennym życiu wiele doświadczeń, których przeżywamy, wiele sytuacji, przez które musimy przejść, potrzebujemy siły i odwagi, której nauka nam nie dostarcza. Nauka nie jest nam w stanie w tych sytuacjach pomóc. Więc jako rasa, żeby przetrwać jako rasa ludzka, musimy sięgać również do innych źródeł niż nauka. I uważam, że filozofia tylko umysł jest właśnie tym źródłem, tą buddyjską filozofią i religią, która jest stworzona dla ludzi, którzy pragną uwolnić się od cierpienia. I mamy ogromne szczęście, że taka filozofia zdołała przetrwać do dziś. To jest faktycznie filozofia, która ma zdolność aby nam praktycznie pomóc. Może nadać nowe znaczenie naszemu życiu, w niej możemy odnaleźć nową inspirację, nową siłę, odwagę. semzambadi namba sange weki chulu da dewe todu chade wini dinalo chulu ga namsha temi ga namsha ne mangbo chong diga orba. Więc jest to oczywiście to filozofia, która odnosi się do religii buddyjskiej. Jak czytamy teksty filozoficzne tej szkoły, to oczywiście jest tam dużo odniesień do buddyzmu. Ale nawet jeżeli usuniemy z niej te religijne elementy, to nadal będzie to filozofia, która jest w stanie pomóc ludziom. W dzisiejszych czasach psychologia jest dziedziną wiedzy, którą wielu ludzi lubi najbardziej, którą wielu ludzi się bardzo interesuje. Ponieważ buddyzm jest religią, która uznaje umysł za podstawę, niezwykle ważne jest, aby każdy, kto studiuje i praktykuje buddyzm, posiadał również tradycyjne, jak i współczesne, znał również tą psychologię, te współczesne nauki o funkcjonowaniu umysłu i czynników mentalnych. Ale jeżeli chcemy poznać, zrozumieć buddyjską prezentację buddyzmu, buddyjską jakby psychologię, o tym, jak funkcjonuje umysł, na czym polegają czynniki mentalne, to kluczowe jest zrozumienie filozofii tylko umysł. Buddyzm uważa, że umysł jest najważniejszy, że z umysłu że umysł jest podstawą naszego świata. Jeżeli mamy podstawową wiedzę na temat tego, jak umysł funkcjonuje, jak wpływają na niego różne czynniki mentalne, to jest to dla nas bardzo praktyczne, i pomocna wiedza. A żeby to dobrze zrozumieć, ten umysł i czynniki mentalne, najlepiej jest studiować właśnie filozofię tylko umysł. Gdyż ona te elementy jakby umysłu i funkcjonowanie umysłu przedstawia najlepiej.
Od czasu rozprzestrzeniania się filozofii tylko umysł w Indiach najbardziej znane buddyjskie instytuty studiów w Indiach były ośrodkami zarówno Madhyamaki, jak i filozofii tylko umysł. W czasach Naropy wielu mistrzów takich jak Shantipa czy Surnavadipa było wyznawcami właśnie tego poglądu, tej filozofii tylko umysł. Mówiąc krótko, w indyjskich ośrodkach nauki buddyzmu Mahayany współistniały ze sobą Madhyamaka i tylko umysł, co było niezwykle korzystne dla rozwoju nauk Mahayany i nie wyrządziło żadnej szkoły. One sobie, te dwie szkoły, jakby sobie nie zaprzeczały, nie szanowały się nawzajem. Sam Buddha wcześniej przecież szanował różne zdolności, możliwości i zainteresowania swoich uczniów i nauczał różnych ludzi różnych rodzajów dharmy. Dzięki temu powstało wielu różnych pojazdów, wielu różnych filozofii buddyjskich i wszystkie one mogły rozkwitać. I te wszystkie filozofie i szkoły buddyjskie mogły się rozwijać właśnie dlatego, że Buddha podkreślał potrzebę tworzenia różnych nauk dla różnych osób, dla różnych ludzi. Dzisiaj w Tybecie mówi się, że wszystko jest, że najważniejsze jest Madhyamaka, że my wyznajemy tylko Madhyamakę i uważamy tylko, że to jest najwyższa filozofia, a na wszystkie inne patrzymy z góry. Te wszystkie inne to są takie jakieś niedoskonałe poglądy, jakieś ograniczone poglądy. Wielu mnichów buddyjskich w Tybecie mówi, my jakby jesteśmy uczniami Nagarjuny, inni nas nie interesują. Czy to nam pomogło, czy to nam zaszkodziło? Jak myślicie? To, kim jesteśmy, w zasadzie możemy głównie stwierdzić, jeżeli porównamy siebie do innych. W Tybecie zawsze mówimy, że nieba i ziemia jest Madhyamaką, że jesteśmy Madhyamaką, że w zasadzie tylko Madhyamaka się liczy. To tak jakbyśmy patrzyli, właśnie tak jakbyśmy ignorowali innych pod wieloma względami, w szczególności jeśli chodzi o to, że jesteśmy wyznawcami Madhyamaki, to tylko wtedy, gdy zrozumiemy, jacy są inni, możemy jasno zrozumieć, jacy jesteśmy my sami. Zatem jeżeli chcemy zrozumieć, że jesteśmy Madhyamaką, musimy zrozumieć, kim jest tylko umysł. Jeżeli chcemy siebie nazwać, nie, my jesteśmy tylko Madhyamaką. My jesteśmy tylko środkową ścieżką, tylko ten pogląd wyznajemy. Ale skąd możemy to wiedzieć? Znamy pogląd, tylko umysł? Wiemy, jakie są w związku z tym pomiędzy nimi różnice? Jeżeli nie znamy tych różnic, nie możemy się porównać, to co możemy powiedzieć? Kiedy na przykład mieszka się w Stanach Zjednoczonych, w takim Nowym Jorku, to tam mieszka bardzo wiele grup etnicznych. Większość ludzi, większość Tybetańczyków, większość ludzi nie przywiązuje wagi do Tybetańczyków na przykład w Nowym Jorku. W ogóle nie interesuje się tym, czym są Tybetańczycy, jak się zachowują, jaka jest ich kultura, jakie są ich wartości, spojrzenie na świat.
Podobnie mam wrażenie, czasami zachowują się Tybetańczycy, którzy uważają, że Madhyamaka to jest jedyna ścieżka, środkowa ścieżka to jest jedyna ścieżka, nie ma żadnych innych filozofii, nie ma żadnych innych poglądów, które mogłyby się jej równać. W związku z tym w ogóle nie wiemy nic na temat innych ścieżek. W ogóle się nimi nie interesujemy, więc tak naprawdę skąd w nas to przekonanie, że Madhyamaka jest tą najlepszą? Dlatego po raz kolejny powtarzam, że warto jest z tej perspektywy również poznać filozofię szkoły tylko umysł. Wyjaśniając to z jednej strony, nie będzie przesadą stwierdzenie, że buddyści tybetańscy, a wśród nich mniszy i mniszki w Siedrach Kanti mają bardzo małą wiedzę na temat tej filozofii. Wielcy Tybetańczycy uczeni mają sprzeczne wyjaśnienia na temat tego, kim są wielcy uczeni tylko umysł, jakie są teksty, nie potrafią wyliczyć tekstów tej szkoły, tej filozofii. Kim był ten mistrz? Często wielu z nich po prostu nie wie. Chociaż w naszych Siedrach mogliśmy spędzić kilka dekad na studiowaniu, jest nam niezmiernie trudno podać prosty opis tych jakby trzech cech, czy też trzech rodzajów natury umysłu, które opisuje szkoła tylko umysł. Powszechnie wiadomo, że pogląd Madhyamaki jest najgłębszy i nie ma on tak wielu kategoryzacji, komplikacji jak pogląd tylko umysł. Jeżeli więc przestudiujemy kilka krótkich nauk na temat poglądu Madhyamaki i rozwikłamy trudne punkty, wszystko jest całkiem łatwe. Ta filozofia jest dość prosta i dość łatwa do zrozumienia. Zaś pogląd tylko umysł ma wiele kategorii, jego zakres jest dużo większy, obejmuje większy zakres wiedzy, a bez względu na to, jak wiele tekstów przestudiujemy, wciąż jest wiele punktów, które ciężko zrozumieć. Więc jest to ta filozofia jest dużo bardziej skomplikowana. Ta szkoła tylko umysł ma wiele nawiązań, Dlatego w pewnym sensie niektórzy filozofowie poprzestali na tej filozofii. Filozofia tylko umysł wydawała się jakby zagmatwana, może niekompletna. W pewnym sensie można powiedzieć, że Madhyamaka jest bardziej dogłębna, ale filozofia tylko umysł jest bardziej rozległa, jakby obejmuje dużo większy obszar jakby naszego życia i świata. Więc teraz chyba czas na 30 minut przerwy. 다다다 공도 쉬바다도 Mówiłem poprzednio, w poprzedniej części sesji. Gdy patrzymy na to z perspektywy religii, albo gdy patrzymy na to z punktu widzenia współczesnego społeczeństwa, filozofia tylko umysł jest czymś, co naprawdę warto studiować, co warto zgłębiać. Oczywiście w Indiach buddyzm zupełnie zaniknął. Nie ma już w Indiach ani
Żadnej z tych 4 szkół buddyjskich nie ma, te tradycje się nie zachowały. Ale mamy to szczęście, że akurat szkoła Tylko Umysł, chociaż nie przeniosła się, nie była tak popularyzowana w Tybecie, rozprzestrzeniła się z Indii do Chin, a stamtąd do Japonii. Więc ta tradycja nie zaniknęła, ona jest wciąż obecna, stąd żywa, wciąż praktykowana. Dlatego uważam, że jeżeli chcemy studiować filozofię Tylko Umysł, ważne jest, abyśmy studiowali nauki chińskich i japońskich uczonych. Właściwie powiem o tym bardziej szczegółowo później. Myślę, że również ta tradycja silnie się utrzymywała, mocno się utrzymywała w Wietnamie i w Korei. Ale najbardziej, najsilniejsza, że tak powiem, jest w Japonii. W pewnym sensie sporo z niej zostało również w Chinach, ale jest to bardzo silna tradycja filozoficzna obecnej Japonii. Teraz zastanówmy się nad pytaniem, co mamy na myśli, mówiąc tylko umysł. O czym mówimy? O kim mówimy? O kim mówimy? Co mamy na myśli w ogóle? Co się kryje pod tym terminem? Więc ogólnie mówimy tylko umysł, tak? Chittamatra albo Samcem. To jest taka skrótowa nazwa, tylko umysł. Więc dosłownie moglibyśmy powiedzieć, że to jest tylko świadomość. Tak, umysł to tylko umysł albo tylko świadomość. Więc gdybyśmy to mieli dosłownie tłumaczyć, to moglibyśmy powiedzieć, że chodzi o to, że nie ma niczego innego niż umysł. Jeżeli wyjaśnimy umysł, więc jeżeli nie ma nic innego niż umysł, więc dalej kolejne pytanie, które się pojawia, to w takim razie to czym jest umysł? Jeśli więc wyjaśnimy umysł w szerszym zrozumieniu, zrozumielibyśmy go jako coś, co odnosi się do wszystkich ruchów naszego wewnętrznego umysłu, do wszystkiego, co się dzieje w świadomości. Często nazywamy to po prostu świadomością, tak? W zasadzie można często zamieść, umysł i świadomość często używa się zamiennie, tych słów często używa się zamiennie. Tak więc podstawowe zrozumienie lub znaczenie tego stwierdzenia tylko umysł jest takie, że nie ma żadnych zjawisk lub rzeczy w ogóle, które są inne niż umysł. Zwykle przyjmujemy za pewnik, że wewnętrzny umysł i zewnętrzne rzeczy i zewnętrzny świat istnieją oddzielnie i że mają różne esencje, różne natury, są czymś zupełnie innym. Więc coś, co jest przed nami, coś jest na zewnątrz nas, jest. Więc to jakby mamy wrażenie, że to zewnętrzne rzeczy jakby przychodzą do nas, tak? Jakby wchodzą z nami w kontakt, tak? Jesteśmy, tak to postrzegamy, tak? Więc na przykład myślimy o wszystkich górach, lasach, domach, wszystkiego, co nas otacza, albo o naszych własnych ciałach, to uważamy, że one naprawdę istnieją i że są zupełnie inne, zupełnie odmienne od naszych umysłów. Na takim esencjonalnym poziomie są inne.
Myślimy, że ponieważ istnieją zewnętrzne góry, to istnieją też alpiniści, tak? Ponieważ istnieje zewnętrzna woda, to możemy budować mosty. Czyli widzimy górę, więc skoro widzimy górę, to mogą być też ludzie, którzy na nią wchodzą. Jak widzimy rzekę, trzeba przekroczyć jakąś, to można zbudować jakiś most, który przekracza tą rzekę, tak? Nad tą rzeką. Więc patrzymy i odbieramy cały świat zewnętrzny jako coś niezależnego od nas, i, czegoś od nas oddzielonego. Podobnie traktujemy nasze ciało. Utożsamiamy się z naszym ciałem, więc uważamy, że to jestem ja, to ciało to jest ja. Więc ja istnieję tak długo, jak moje ciało istnieje, aż tak długo, aż to ciało nie umrze. W taki konwencjonalny sposób jakby traktuje się śmierć. Tak się ją postrzega, tak się na nią patrzy, się o niej myśli. I tak generalnie ludzie myśleli też kiedyś, ale w III lub IV wieku w Indiach pojawili się ludzie, którzy byli na tyle zuchwali, żeby mieć, że mieli pewne wątpliwości co do tego, czy że tak faktycznie powinniśmy patrzeć na świat, że tak faktycznie powinniśmy traktować siebie i świat zewnętrzny. Więc oni zaczęli kwestionować sposób, w jaki rzeczy normalnie się wydają istnieć, jakby zaczęli kwestionować konwencjonalną prawdę, czyli relatywną prawdę, tak? Mało tego, oni potrafili z pomocą wielu racji i logiki, wielu logiki udowodnić, że zjawiska są efektem zaburzonego postrzegania. Więc to jest tylko pomieszane postrzeganie. To jest coś, co my projektujemy. To jest coś, co się manifestuje nam, a nie coś, co wpływa na nas z zewnątrz. To jest coś, co my tworzymy z naszego wnętrza, czy z naszego umysłu. Więc w tamtych czasach w Indiach pojawili się ludzie w III-IV wieku naszej ery, którzy w ten sposób zaczynali myśleć, w ten sposób taką filozofię propagować i ludzi, którzy upowszechniali tą szkołę, zaczęto nazywać filozofami yogaczary, czy też filozofami tylko umysł, albo tylko umysł yogaczara, yogaczara Chittamatra w sanskrycie, wszystko jedno. Zaczęto jakby tych wszystkich ludzi grupować i zebrano ich jakby w rodzaj jednego trendu filozoficznego, który tak nazwano. Pogląd, który propagowali ci filozofowie, nazywany był szkołą tylko umysł, albo szkołą tylko umysł, albo też sposobem wyjaśniania wszystkiego jako umysł i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ta filozofia, więc yogaczara, czy też tylko umysł, to była filozofia, którą oni prezentowali i tak często tych uczonych również nazywano, że to jest uczony yogaczary, tak? Tak więc pogląd, filozofia tylko umysł jest filozofią, która uznaje umysł za główny, najważniejszy, pierwotny w pewnym sensie. Jest to tak pierwotne źródło wszystkiego. Właściwie tylko umysł nie jest tylko... Więc wszystko, co się pojawia, wszystkie dźwięki, wszystko, co widzimy, słyszymy, czego doświadczamy i tak dalej, nie jest oddzielne od naszego umysłu, nie jest
nie istnieje poza naszym umysłem. Umysł jest pierwotnym źródłem wszystkich zjawisk. Więc i teraz trzeba też porozumieć, trzeba też pamiętać, że yogaczara to nie są i tylko umysł to nie są jakby synonimy. Yogaczara jest jakby szerszym terminem, szerszym pojęciem, a tylko umysł tylko jest jednym tylko z trendów, jednym z trendów, który jakby należy do tego do tej grupy filozofii yogaczary. Tak czy inaczej, wszystkie te szkoły jakby tłumaczyły, że wszystko jest tylko świadomością, wszystko dzieje się w naszej świadomości, wszystko się dzieje w naszym umysłu. W zasadzie patrząc na całą jakby wszystkie szkoły buddyjskie, które rozwinęły się w różnych okresach czasu, gdybyśmy usunęli z nich naukę umysłu, to w zasadzie nic by nie zostało. Gdyby usunąć z filozofii buddyjskiej wszystko, co dotyczy tematu umysłu, prawdopodobnie zostałoby już nic innego. Po prostu tak naprawdę buddyzm, umysł, przepraszam, jest jakby osią całej filozofii religii buddyjskiej, prawda? W pewnym sensie, ponieważ buddyzm głównie traktuje o umyśle, głównie jakby bada umysł, to można powiedzieć, że cały buddyzm jest bliski tej filozofii tylko umysł, prawda? Poza tym buddyści wyjaśniają, w jaki sposób sytuacja naszego umysłu może rozwijać się na ścieżce od cierpienia do szczęścia. W końcu cały nasz cel, naszej praktyki, naszego myślenia, dążeń w ogóle jest to, żeby pozbyć się cierpienia, tak, osiągnąć wyzwolenie z cierpienia, więc musimy całą naszą świadomość jednopunktowo skupić na tym celu, na wyzwoleniu z cierpienia. Gdy buddyści to widzą, uważają, że umysł jest niezwykle ważny, ponieważ nasze nastawienie, nasze nastawienie jest ważne, nasza uwaga, na czym skupiamy umysł, jest jakby kluczowe w całym tym procesie. Więc dlatego wyjaśniamy z tego punktu widzenia, również mówimy, że z szerszego rozumienia, z szerszej perspektywy można powiedzieć, że wszyscy buddyści wyjaśniają wszystko jako tylko umysł, bo wszystko opiera się o naszą motywację, o skupienie, o nastawienie umysłu, wszystko bierze się, wszystko też, co dzieje się w naszym życiu, jakby zależy od umysłu, więc z tej perspektywy również można powiedzieć, że cały buddyzm to tylko umysł, tak? Jakby w tym kontekście również. Oczywiście tutaj w tym teraz nie mówię o tym, że wszystkie zjawiska są umysłem i tak dalej, ale tak czy inaczej nie idziemy tutaj tak daleko. Mówię o takim ogólnym jakby traktowaniu jakby życia z buddyjskiej perspektywy. W czasach starożytnych Indii uczeni bardzo interesowali się jogą. Joga wtedy była rozumiana jako praktyka medytacji na dhyany. Dzisiaj mówi się, że to są takie ćwiczenia, takie rozciągające, ale wtedy to nie była joga. Wtedy yoga to były kolejne stopnie medytacji na kolejne dhyany, tak zwane, czyli kolejne poziomy medytacyjnego wchłonięcia samadhi. Więc czym jest taka praktyka medytacji? To jest praktyka polegająca na głębokim spoczywaniu w naturze umysłu. Tak więc w literaturze, w Upanishadach, w literaturze staroindyjskich, w starożytnych Indiach było wiele twierdzeń na temat ja albo osoby, która w Purusha.
Więc nawet kiedy wówczas mówiono o jodze, o tych dhyanach, o samadhi, to nadal mówiono o tym, że to jakieś ja spoczywa w naturze wszystkiego. Nadal istnieje coś, co się nazywa ja, nadal istniało coś, co się nazywa ja, co można nazwać osobą. Więc jakby wtedy w filozofii i w starożytnej filozofii indyjskiej nadal uważano, że jest coś, co jest źródłem tego poczucia ja i że to istnieje, naprawdę. Natomiast kiedy buddyści się pojawili, kiedy filozofia buddyjska się pojawiła, to nagle zaczęto obalać tę teorię i zaczęto propagować pogląd na tym, że ja tak naprawdę nie istnieje. Nauczono, że nie ma żadnego tego rodzaju ja, nie ma żadnej osoby, nie ma żadnej purusza. I to było całkowitym przeciwieństwiem, stało w sprzeczności ze starożytną filozofią indyjską. Czyli ta idea pustości była tym czynnikiem, który odróżniał buddyjską filozofię od innych. Więc filozofowie, którzy upowszechniali tego rodzaju poglądy, sprzeciwiali się starożytnym filozofom. Co więcej, w ramach starożytnych filozofii indyjskim tematem, który jeśli nie był ważniejszy niż jaźń czy osoba, to przynajmniej nie mniej ważny była samsara. Buddyści nie tylko zaakceptowali ideę samsary, ale uczyli z niej niejako podstawę buddyjskiej filozofii. Czyli cały cel buddyjskiej praktyki dotyczy samsary i wyzwolenia się z samsary. Więc buddyści nie zaakceptowali tej pojęcia ja, że ja istnieje w sposób rzeczywisty, niezależny, ale zaakceptowali pojęcie samsary tak, jak prezentowali to filozofowie indyjskich. Czyli ten podział na samsarę i nirwanę, czyli wyzwolenie z samsary zostało przyjęte, ale z drugiej strony ta druga główna idea filozofii indyjskiej, że ja istnieje, nie zostało przyjęcie, wobec czego jeżeli nie ma ja, to kto krąży w samsarze? To kto cierpi w samsarze? Więc jakby z tej perspektywy logicznej jakby nastąpiło pewna sprzeczność. Jeżeli nie akceptujemy jednego elementu tej filozofii indyjskiej, to jak możemy zaakceptować drugiej? Więc jak to połączyć, że istnieje samsara, a nie istnieje ja? Pojawiło się z czasem wiele różnych wyjaśnień, jak te dwie rzeczy współistnieją, że tak powiem. I najlepszym rozwiązaniem tych sprzeczności pomiędzy tymi twierdzeniami była właśnie szkoła Yogaczary, czyli byli różni filozofowie Yogaczary, tak można powiedzieć, nie tylko umysł. Prezentowali oni nie tylko prezentację grubszych poziomów 6 świadomości i tak dalej, ale także prezentację subtelnych poziomów, takich jak wszechpodstawa, czy tak zwana alaya, świadomość podstawy. Więc filozofowie Yogaczary prezentowali różne poziomy świadomości, ale
Więc na takim grubszym poziomie są świadomości, które, odpowiadają za postrzeganie, zmysły i tak dalej, ale przede wszystkim istnieje ta wszechpodstawa, czyli alaya, ta główna świadomość podstawy. Wszystkie zjawiska, wszystko co dzieje się naszej świadomości jest jakby gromadzone, wszystkie te nasiona tych zjawisk pojawiają się właśnie w tej świadomości podstawy. Więc Yogacara tłumaczyła, że jest to jakby podstawa wszystkiego, że to jest podstawa naszej jaźni, że to jest podstawa samsary, gdyż jest to podstawą jaźni w ten sposób, że my mylimy tą podstawę z jaźnią i ja. Ona się tylko wydaje być jaźnią i ja. Tak ją po prostu interpretujemy. Więc Yogacara to pojęcie tej wszej podstawy jakby zbudowała podstawę, filozofię wokół niej, ale również zaczęła tworzyć własne praktyki jogiczne, własne praktyki medytacyjne, jogi, które pozwalały zrozumieć i jakby zobaczyć tą wszechpodstawę. Czyli również jakby zmienili praktykę indyjskiej jogi tak, aby służyła jakby zrozumieniu i ujrzeniu tej wszechpodstawy, jak i wszystkich innych świadomości również. W szczególności Yogacara w ten sposób miała dobrą odpowiedź na pytanie, jak powstałem ja, jak powstaje cały świat, jak się ten świat uformował. Najlepszym właśnie odpowiedzią na te pytania, na to pytanie, którą prezentowała Yogacara, było to, że wszystko pojawia się z tej wszechpodstawy. Wszystko jest, później rozwinęło się to w dalszą jakby logikę, która polega na prezentowaniu tego, jak świadomości, jak na tak zwaną współzależność wszechpodstawy, czyli na tym, jak świadomości na siebie wpływają. Będę później o tym szczegółowo opowiem. W skrócie, te możliwości, czy też ten potencjał, czy też nasiona wszystkiego, które znajdują się w wszechpodstawie. Kiedy przyczyny i warunki spotykają się, kiedy nastanie dobry moment, kiedy zbiorą się wszystkie przyczyny i nauki, wówczas z tych nasion zaczyna coś kiełkować, zaczyna coś dojrzewać. I oto coś, co dojrzewa, my postrzegamy jako coś rzeczywistego. Poza tym te wszystkie nasiona, dojrzewanie, warunki, przyczyny oddziaływują na siebie i rezultaty tego oddziaływania również przechowywane są w tej wszechpodstawie. I to jakby tworzy naszą iluzję siebie i świata. To wszystko. Więc ogólnie mówimy o braku ja, o tym, że albo o szkole tylko umysłu. To są tylko różne nazwy tej filozofii tak naprawdę. Ale jakby cała debata, wiele tekstów traktatów tych filozofii dotyczy tego, co istnieje, a co nie istnieje, co istnieje relatywnie, a co istnieje ostatecznie. Tylko umysł, ta szkoła wyjaśnia również, że nie ma rzeczy zewnętrznych, ani nawet umysłu. Z punktu widzenia ostatecznej prawdy, umysł również nie jest niczym więcej niż iluzoryczną naturą. W zasadzie jest to kluczowy punkt filozofii, tylko umysł. Nie ma innej. Czyli nie tylko, że wszystko jest umysłem, również sam umysł,
ten wewnętrzny umysł jest iluzoryczny, on tak naprawdę nie istnieje. Więc nawet, więc nie tylko Madhyamaka, również szkoła tylko umysł mówi o tym, że wszystko jest iluzoryczne i wszystko w gruncie rzeczy nie istnieje, również umysł. Niektórzy uważają, że filozofia tylko umysł mówi, że o umysł, skoro umysł istnieje, tak? Że jest jakiś umysł. Więc jeżeli oni mówią, że wszystko jest umysłem, znaczy, że muszą uważać, że umysł sam w sobie istnieje, prawda? Ale to jest tylko jakby problem polega na tym, że ta nazwa tylko umysł, którą określamy tą całą filozofię, ona dotyczy tylko jednego aspektu tej filozofii, tak? To, że wszystkie zjawiska są umysłem. Ale kiedy przyjrzymy się całej tej filozofii, wszystkim aspektom filozofii, to zobaczymy, że dalej ta filozofia wyjaśnia, że nawet umysł nie istnieje, że nawet umysł ma naturę iluzoryczną. Filozofia tylko umysł faktycznie skupia się na tym, na początku skupia się na tym, na zjawiskach, jak zjawiska istnieją. Czym jest to, co się przed nam pojawia, co postrzegamy. Dalej, ale musimy pójść dalej, musimy pójść o krok dalej, musimy powiedzieć, musimy zacząć się zastanawiać, ale czym jest ten umysł? Jeżeli te zjawiska są umysłem, to czym ten umysł jest? I dalej ten umysł badać. Jeżeli uważamy, że jakiś zwykły umysł istnieje, który wszystko projektuje, ale on istnieje tak naprawdę, jeżeli tego rodzaju pogląd mamy, to tak naprawdę nie podążamy za filozofią tylko umysł. To nie jest prawdziwa filozofia tylko umysł. To jest tak naprawdę jakby wpadnięcie z jednego lgnięcia do drugiego lgnięcia, z lgnięcia do zjawisk zewnętrznych, do lgnięcia do wewnętrznego umysłu. To jest tak jakby musimy badać dalej, badać dalej wytrwale, czym jest ten umysł i dochodzimy i dojść do tego, czym jest prawdziwa natura umysłu. Musimy przyjąć, że naszym celem jest poznanie, czym jest umysł w ostatecznym znaczeniu i nieustannie pracować w tym kierunku. Więc to musimy, więc w pewnym sensie to, co robi szkoła tylko umysł, to jest badanie, czym są zjawiska, jaka jest ich natura, co jest prawdą, co jest fałszą. Z tego powodu na przykład w Chinach i Japonii ta szkoła jest nazywana szkołą przejawiania się zjawisk, czyli ponieważ jednym z głównych nurtów tych filozofii i opisów dotyczących tej filozofii są opisy dotyczące tego, jak przejawiają się zjawiska. Stąd jakby w Japonii i Chinach ta szkoła taką nazwę jakby przyjęła, która to podkreśla. Należy też pamiętać, że szkoła tylko umysł nie jest tylko filozofią, albo przedmiotem studiów, jest również darmą, jest metodą praktyki również. Każda filozofia buddyjska jest związana z praktyką. Ona jeżeli jest coś, o czym tylko mówimy, co jest tylko teorią, to nie jest buddyzmem, to nie jest
buddyzm, filozofia buddyjska musi przynosić pewien praktyczny pożytek, musi być pomocne w praktyce. Więc żadna z tych prezentacji filozoficznych nie jest tylko teoretycznym tematem studiów, jest również, należy ją również zastosować praktycznie. Nie jest tak, że ktoś nie mógł spać w nocy, wymyślił coś takiego i później to napisał. Nie. To jest coś, co faktycznie zostało spisane po to, by pomóc innym, szczególnie w tej praktyce jogi, w tej medytacji na poszczególne kolejne dhyany, poziomy samadhi. Pewni mistrzowie zaczęli badać umysł i zaczęli badać te sposoby medytacji i stworzyli filozofię, którą można zastosować podczas takiej praktyki. I dlatego pojawiła się w ogóle ta szkoła filozoficzna. Dlatego zaczęto ją upowszechniać. Więc te pojęcia alaya, wszechpodstawy, to nie są tylko pojęcia teoretyczne, to są rzeczy, które są doświadczalne, których można doświadczyć, które można zobaczyć. Teraz uważam, że powinniśmy przejść troszkę do pewnej historii buddyzmu, bo kiedy mówimy o filozofii ma tylko umysł, to musimy znać kontekst, w jakiej ta filozofia powstała. Więc podczas letnich nauk do pewnego stopnia jakby podjąłem ten temat, ale teraz opowiem go nieco inaczej. Czyli 100 lat po przejściu Buddy w paranirwanę, pomiędzy wschodnimi i zachodnimi wspólnotami Sangi pojawiły się różne opinie na temat 10 takich głównych twierdzeń buddyjskich, co doprowadziło do wielkiego sporu. Z tego powodu Sangha podzieliła się na dwie frakcje. Sthaviravada, która mocno trzymała się tradycyjnych poglądów, i Mahasamgika, która sprzyjała zmianom. Więc ta szkoła Sthaviravada, Sthavira znaczy starszy, czyli starsi, starszyzna. Więc to była taka szkoła starszyzny, tak, która trzymała się tradycyjnych poglądów. A druga właśnie nazywana była Mahasamgika, która to była wielką sangą. Więc z punktu widzenia historii buddyzmu to był pierwszy raz, kiedy Sangha podzieliła się na dwie frakcje. Dlatego mówi się, że to był jakby podział na dwie rdzenne szkoły, czy też rdzenny podział buddyzmu. Następnie po tym pierwszym podziale więc najpierw Sangha jakby żyła harmonijnie, potem doszło do tego pierwszego podziału, a następnie rozwinęło się wiele różnych innych szkół, ale które są one jakby, które następowały w ramach tej Sthaviravady i Mahasamgiki. Czyli te dwie zaczęły się dzielić na kolejne. Więc Sthaviravada miała kilka podszkół i Mahasamgika miała kilka podszkół. W sumie było ich 18. Dlatego mówi się, że istniało 18 szkół podstawowego pojazdu.
W porównaniu z podziałem na szkoły te główne czy rdzenne nazywamy, ten podział nazywany, że to jest to podział na szkoły pomocnicze. Współcześni badacze twierdzą, że w rezultacie tych podziałów sangi pojawiły się różne linie, różne sutry, różne teksty dotyczące Abhidharmy i tak dalej, czyli jakby różne interpretacje tych samych sutr zgodnie z przekonaniami tych szkół. Więc te wszystkie te szkoły, czyli różne społeczności miały swoje różne jakby tradycje, linie, więc studiowały i recytowały swoje własne sutry, swoje własne teksty i tak dalej. Więc mieliśmy dwie podstawowe szkoły, i potem pojawił się wtórny podział, który doprowadził do powstania 18 szkół, czyli razem w zasadzie można powiedzieć, że było ich 20. Tak? To było jakby, w sumie można powiedzieć, że było, że nazywa się je 20 szkołami Śravaków. W tym czasie różne szkoły buddyjskie czy filozofie stały się wzajemnymi przeciwnikami. Jakby rywalizowały między sobą, dyskutowały między sobą. Nazywane to jest buddyzmem okresu szkół, albo po prostu okresem szkół, epoką podstawowego pojazdu, jakkolwiek. W tym czasie nie istniało słowo Hinayana. Hinayana było nazwą, którą późniejsza szkoła Mahayany nazywała szkoły Śravaków w krytycznym lub takim uwłaczającym kontekście. W tamtym czasie takie słowo Hinayana jeszcze nie istniało. Więc w skrócie ten czas, kiedy buddyzm podzielił się na tych wiele różnych szkół, miał miejsce prawdopodobnie około I wieku przed naszą erą. Więc Śravakowie nie mówią o sobie, że należą do szkoły Hinayana. To jest, tak jak mówię, to jest jakby taki trochę poniżający, to słowo było używane w takim poniżającym kontekście. Że ta szkoła jest jakby mniej ważna, bo jest Hinayaną. Więc ta nazwa była bardzo nieprzyjemna dla Śravaków i oni jej nie akceptują do tej pory. Dlatego wielu ludzi uważa, że nie powinniśmy tej nazwy używać, powinniśmy używać nazwy Theravada albo podstawowy pojazd, czy coś tego rodzaju nazwy. Tak jakby ktoś nas nazwał jakimś mniejszym buddyzmem, mniej ważnym buddyzmem. Więc tak jak powiedziałem, te szkoły, ten podział pojawił się w I wieku przed naszą erą. Więc w I wieku naszej ery pojawił się nowy okres w buddyzmie, czyli okres Mahayany. W poprzednim czasie, w czasie tych właśnie różnych 18-20 szkół, główną rzeczą, jakim się te buddyjskie szkoły filozofii tam czasów interesowały, było głębokie i dokładne znaczenie dharmy, której nauczał Buddha, wyjaśnianie i nauczanie jej. Czyli jakby powtarzanie i tłumaczenie słów Buddy.
Więc Śrawakowie zebrali wszystkie nauki, których Buddha udzielił, i podzielili je na sekcje i rozwinęli w pełni ich znaczenie, pisząc do nich wiele komentarzy. Czyli w ten sposób pojawiły się sutry i siastry, czyli komentarze do tych sutr. Wszystkie teksty, które wtedy spisywali, nazywane były ogólnym terminem Abhidharma. Wśród tych 3 koszyków dharmy, które teraz mamy, właśnie to jest najbardziej podobne do Abhidharmy. Właśnie, wtedy Abhidharma to było to, kiedy uczeni ówcześni objaśniali teksty nauki Buddy. I według niektórych japońskich współczesnych badaczy buddyzmu, uczeni z okresu szkół tak ciężko pracowali nad badaniem znaczenia tych świętych pism, że jakby zapomnieli, iż pierwotnym korzeniem dharmy było przynoszenie pożytku wszystkim istotom. Jakby skupili się na teorii, a nie na intencji i praktyce. Za swój cel przyjęli osiągnięcie wyzwolenia tylko dla siebie i albo praktykowali, albo dawali się na angażowanie się, jakby angażowali się wyłącznie w bardzo szczegółowe analizy znaczenia świętych pism, czyli takie badania jakby czysto teoretyczne. Tak jakby zapomnieli o głównej intencji Buddy. Tak głęboko wchodzili jakby w intencje i w takie różne zawiłości, subtelności tych nauk, że jakby na drugi plan, czy kolejny plan odłożyli pożytek innych. Więc w zasadzie byli w stanie przyjąć tylko pożytek sobie, jeżeli w ogóle. Więc oni jakby czytali o tym, że znaczeniem wszystkich nauk Buddy było osiągnięcie wyzwolenia, ale w ogóle nie przykładali do tego wyzwolenia żadnego znaczenia, to znaczy ono było drugoplanowe. Więc coraz bardziej jakby skupiali się tylko na sobie w gruncie rzeczy. Więc angażowali się w takie szczegółowe analizy i jakby popadali w takie złudzenie, że to jest najważniejsze, że to jest w tym wszystkim najważniejsze. I byli w stanie jakby spojrzeć na dharmę z takiej szerszej perspektywy. I wszystkie różne szkoły, które się wtedy pojawiały, jakby traktowały to podobnie, jakby, więc kłóciły się między sobą, że to ma takie to słowo ma tyle znaczy, a te diany to są takie, a to słowo to są takie, a ta sutra to powinna brzmieć tak, a nie inaczej. I jakby debatowali, jakby kłócili się między sobą w ten sposób i jakby zapominając jednocześnie o jakby samej intencji, prawdziwej intencji nauk Buddy. Kiedy nadszedł właśnie I wiek naszej ery, to nastąpiła pewnego rodzaju rewolta, duża jakby odnowa jakby myślenia i całej religii buddyjskiej. Bo z tego powodu właśnie w tym czasie nastąpił wielki bunt przeciwko jakby nastawieniu filozofii tych szkół. Wcześniej było wielu takich, których celem było zamiast osiągnięcia wyzwolenia dla siebie wprowadzenie innych czujących istot na ścieżkę wyzwolenia. Wielu jakby zaczęło
odnajdywało w słowach, na nowo w słowach Buddy tego rodzaju intencje, tego rodzaju twierdzenia i ci ludzie zaczęli je podkreślać. I to był początek rozpowszechniania się Mahajany. Jak wiemy, Mahajanów można podzielić na dwie główne grupy. Jedna grupa to zwolennicy poglądu na pustkę, którzy za podstawę przyjmują pogląd Sutry Prajñāparamity oraz pogląd dotyczący właśnie filozofii tylko umysł, którzy za podstawę przyjmują Samdhini Nirmochana sutrę, czyli sutrę rozwinięcia intencji, można by powiedzieć. Chiński tłumacz I Ching tak napisał w swojej relacji o buddyzmie, w tej relacji wysłanej z mórz południowych, o sytuacji dharmy w dawnej w Indiach. On podróżował do Indii pod koniec VII wieku i tak opisał to, co zobaczył. Mahayana ma nie więcej niż dwa podziały. Jeden z nich to Madhyamaka, środkowa ścieżka, a drugi to yoga. Środkowa ścieżka, czyli czyli yogacara. Miał na myśli yogaczarę. I środkowa ścieżka Madhyamaka mówi, że rzeczy istnieją względnie, ale ostatecznie się pustką. To jest pozycja Madhyamaki, tak? Ich istota jest pusta, ostatecznie wszystkie rzeczy nie są względnie, ostatecznie są pustką, ich istota jest pusta i iluzoryczna. Zaś tylko umysł mówi, że nie ma zewnętrznych bytów, ale jest wewnętrzny umysł, wszystkie rzeczy są tylko umysłem. Tak opisał to ten chiński tłumacz, podróżnik. Tikwa chenpo chubda sumbajin du sachi. Tindik shezui ne shungima. Sem zambada uma pale los kyue. Chumda sumbajin du. Chumda sumbade karasan dishin nimbo mahasadi. Więc czym był mind only? Czy to była jakaś trzecia? To była jakaś trzecia filozofia, trzecia szkoła? Ogólnie jak mówiono o tym, że Mahayana jest podzielona na dwie szkoły, Madhyamaka i Yogacara. Nikt nie mówił wtedy o żadnej szkole, tylko umysł. Niektórzy tylko mówią o tym, wspominają o tym, że była jeszcze szkoła Tathagata, czyli szkoła dotycząca natury umysłu. Kiedy mówimy o szkole Shentok, to w gruncie rzeczy ona opiera się właśnie na tej filozofii natury umysłu. Myślę, że nie będę teraz dużo mówił o filozofii Shentok, ale Shentok oczywiście nie uznaje wszystkiego, jakby wszystkich założeń Madhyamaki, więc uznaje tylko część stwierdzeń Madhyamaki, a część tych stwierdzeń nie uznaje, więc czasami się nazywa. Więc tu chodzi chyba. Więc ponieważ istniały pewne różnice pomiędzy w tekstach
Madhyamaki i niektórzy nie jakby uważali, że Szentong nie powinien się powoływać na Madhyamakę, dlatego po pewnym czasie jakby zaczęto uważać, że Szentong jest tak naprawdę wywodzi się z tej szkoły Tathagata Garbha, natury umysłu, ale to jest jakby tak naprawdę osobny temat. Więc wracając do tej yogaczary i filozofii tylko umysł. Jaka jest różnica pomiędzy nimi? Czy to jest to samo, czy to jest coś innego? Tylko umysł powinien być rozumiany jako pisma lub wyjaśnienia yogaczary. Czyli gdy mówimy tylko umysł, czyli yogaczara jest jakby szerszym pojęciem. Yogaczara to jest też praktyka, to jest też a tylko umysł to jest jakby ta sama szkoła filozoficzna, czyli logiczno te objaśnienia związane z filozofią yogaczary, czy też z tą Mahajaną yogaczary. Kiedy mówimy tylko umysł, wszystkie zjawiska nie są inne od umysłu lub czyli są różnymi sposobami pojawiania się Vijñapti. Ludzie, którzy utrzymują to stanowisko, są zwykle nazywani po prostu tylko umysł albo Vijñavada. Ludzie, którzy propagowali tę tradycję lub którzy ją zaakceptowali, nazywani są yogaczarą. Ze względu na ich stanowiska i wyjaśnienia są oni również nazywani zwolennikami poglądu tylko umysł. Czyli ci, którzy mówili, że w zasadzie nic nie wykracza poza świadomość, to tych ludzi nazywali się Vijñanavada. I w zasadzie byli to ludzie, którzy byli proponentami, jakby popierali stanowisko filozoficzne szkoły tylko umysł, tak? W Japonii i w Chinach często używa się tego terminu tylko umysł. Czyli jakby ludzie, czy też ogólnie nurt filozoficzny był nazwany yogaczarą, zaś teksty i objaśnienia filozoficzne były określane jako tylko umysł. Ile dobrze zrozumiałam. Na przykład zwolennicy Madhyamaki, którzy akceptują rdzenne teksty, czyli oni akceptują te teksty o Madhyamace Nagarjuny jako swój główny tekst. Przede wszystkim nauczają poglądu o pustości. Nazywani są zwolennikami pustości lub też shunyatavadinami. Więc to jest jakby analogiczne do tego, co powiedziałem wcześniej, że Vijñavadinowie są nazywani zwolennikami tylko umysł i należą do tradycji yogaczary. Więc uważam, że to jest jakby dobry moment, żeby zakończyć na dzisiaj. Będziemy kontynuować nasze nauki jutro. Chciałbym skorzystać teraz z okazji i powiedzieć Wam wszystkim, w tych różnych klasztorach mamy projektory. Nie wiem, jak powiedzieć projektor po tybetańsku. Czy jest takie słowo? Tak czy inaczej chodzi o te ekrany i urządzenia, które wyświetlają nauki na tych, obraz na tych ekranach. Więc
Więc kilka osób z Tajwanu zasponsorowało te projektory. Sponsorzy z Tajwanu zasponsorowali je dla wszystkich klasztorów, aby łatwiej można było jakby odbierać te nauki online. Fundacja Kunkiong zasponsorowała ten sprzęt i chciałbym za to bardzo im wszystkim podziękować. W ten sposób na pewno wygodniej się przedstawia te nauki i studiuje w Siedrach teraz. Chciałbym życzyć Wam pomyślności i aby wszystkie Wasze zamierzenia się spełniły. Teraz przejdziemy do modlitw kończących. Jai